Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lääri ti cuɔp kɛ diɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ ti bi kɔn kɛ kuɛn. Kɛ lääri kɔn ban kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Läärä nhiam ɛ kui̱ ko̱r in da̱a̱n ɛ tuɔɔk kä Kanal, kä Korpalus, banɛ ruac thi̱n. Läärä rɛwdɛ ɛ kui̱ nɛɛni diaal in kɔn tin la Nuääri kiɛ kua̱r kɔn tin ci ben rɛy wec kä Malakal kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔ. La kui̱ ko̱r ŋäc kɔn ɛn ɣöö tuɔɔk kä Malakal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi bi kɛn ɛ bi lɛl, banɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin la Nuer White Army kä Pangak, banɛ mi tɔt banɛ jɔw mat thi̱n yɔɔk kɛ mɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk kɛ kui̱ jiɛc ɛn bo̱r rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Nɔ. Banɛ ruac ɛmɛ kiɛ jɔw ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 19 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024, 2025, sorry, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan deri channel deri support kɛ jɛ, kä deri notification bell deri jɛ tuany. Ko bi lär ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n pay kä la rɛc, banɛ jɔw ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Mɛn tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä Malakal, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱ri ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛ rɔ tuɔk, kiɛ cɛ tekɛ ruany ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Malakal, ti go̱r kɛn ɣöö dee liŋ. Mɛn nhiam, ko̱r cɛ cop kä Kanal, wëë kä Korpalus, ɛn ko̱r ɛmɔ, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ wa Kanal ca jɛ kɛp ɛ nɛy ti kɔn ti la jiɛc ɛn bo̱r, jiɛc ɛn bo̱r, ci kɛn Kanal ci kɛn ɛ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ, Kanal, Dolev, Korpalus, Piji, kɛn ti̱ti̱ wa ca kɛ kɛp jiɛc ɛn bo̱r kɛɛl kɛnɛ SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ mi go̱r kɔn nɔ banɛ ŋa̱c kɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, kɛ ta̱a̱ ko̱r da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kä Malakal. Ala kɛn nɛy ti̱ti̱ ti la Nuääri tin tekɛ rɛy wec kä Pangak tin ci wä gua̱a̱k ko̱r. Wa ci wä rin kɛ bɛ bum kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Kä ci kɛn wi̱i̱ diaal tɔ̱ ci kɛn kɛ joc kɛn diaal nɛy ti kɔn ti la tɛɛt ɛmɛni ja̱a̱ŋ kɛn diaal ca kɛ joc rɛy wec, rɛy wi̱nikiɛn. Wi̱i̱ ti kɔn kɛ lat ti̱ni Kanal, Dolev, ɛnɔ kɛ jɛn Piji, ɛ wä kä Korpalus, ala gua̱th da̱a̱n ci duɔth ɛn tämɛ ɛ wa rɛy wec kä Malakal. Nɛmɛ ɛ lɛr mi go̱rɛ jɛn ɣöö dee raan derɛ jɛ liŋ. Lɛrɛ rɛwdɛ gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ nyɔk kɛ mi kuɛn kɔnɛ ɛ kui̱ nɛɛni kɔn diaal tin kɔn tin ci cop rɛy wec kä Malakal. Ca lat wä nɛnɛ, kɛn Nuäär rial kɔn tin lo̱kɛ Nuääri, wa cikɛ cop rɛy wec kä Malakal, lo ca kɛ nööŋ thi̱n kä mɛn da̱a̱n nööŋ kɛ thi̱n, nööŋ kɛ kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ko bi kɛn bi te thi̱n thiäkä. Kä ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ gua̱a̱ kɛ kɛ, duundɛ ɣöö ca kɛ force ɛ Kiir Mayardit ko bikɛ bi rɛy wec kä Malakal kä Greater Upper Nile State. Ram mi da̱a̱n ɛn ca lat ɛn ɣöö kiɛ kua̱r Nuäär kɔn i̱ ben ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mɛn kua̱r ja̱a̱ni, mɛn kua̱r tɛɛni. So banɛ wi̱i̱ lat ni ti kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Rɛy wec kä Malakal ca lat ɣöö ala Kuaŋ Cuɔralɛ governor duŋ Greater Upper Nile State, wa kɛn ɛ jiɛn ja̱ rɛy wec kä Malakal ɛn tämɛ rɛy ko̱o̱r ɛmɛ. Wa ja̱ rɛy wec kä Malakal, nyɔk ca nyɔk lat ɛn ɣöö General Mabor Dhɔl bä wa jɛ cop bä rɛy wec kä Malakal, ca jɛ nööŋ thi̱n kɔn raan go̱o̱rɛ jɛ mi ya jiök wer bi wen gua̱th ɛmɔ gua̱dan tuɔɔk ko̱r thi̱n. Ram ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱th ɛmɛ, Johnson Olony ala wut tɛɛt ala kuäär Agwelek Force mɛn ca kuany a lo̱o̱ jɛ ramdan bi mec bikɛ kɛp kiɛ bi mec bikɛ thol kä Greater Upper Nile State, ja̱thi̱n, ram dɔ̱diɛn ɛ Paul Nang, ramdan ɛn ca ja̱k ala dhol ja̱a̱ni, mɛn ci bɛ rɛy wec kä Malakal. Ci kɔn liŋ a gua̱a̱n ɣöö kɛn bikɛ rɛy wec kä Malakal ko ba nay ti̱ti̱ ba kɛ ben graduate, diɛw jɛ ci kɔn ruac mɔ canɛ jɛ liŋ ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ti ci ɣöö diɛn la̱a̱t. Mɛn ɛ diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ nyɔk kɛ mi kuɛn kɔnɛ, la nɛy kɔn tin kɔn tin la gaat Nuääri kä Pangak tin kɔn ci ben rɛy wec, kiɛ tin tɛ̈r kɛ ko̱r, wa ci kɛn ko̱r ɛmɔ wa tɛr kɛn kɛ lɔc kɛl, kɛ cär ti gɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, la nɛy ti cual kɛ tɛ̈t ti, kiɛ nɛy ti kɔn tin ku wut cual kɛ Johnson Olony ben kɛ jɛ mɔ kä Malakal kɛ nɛy diaal kɔn ci ben. Wa kɛn ni kɛn ti kɛn kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bikɛ ji̱ ji̱n bo̱r bi kɛn ɛ joc kɛɛl kɛ ji̱ SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa cikɛ mobilization mi ci kɛn mi di̱i̱t ci kɛn ɛ la̱t. Ci kɛn nɛy tin kɔn in rɛy wec kä Juba ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ wä rɛy ko̱o̱r kä Malakal, kä ca tɛ̈t bä ca kɛ lɛn ŋi̱eec ala ŋuɛ̈n kɔn in tin kui̱c kɛ ko̱r ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn tɛ̈t ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ ŋäc kɔn in wä tɛ̈t kui̱ pekdiɛn, but ko̱r in lath rɛy mi ci rɔ luɔt kɛ kɛ kɔ pekdiɛn kui̱ ɛ bänɛ. But banɛ pekdan i̱ kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ rialikä tin bi ko̱r ɛ banɛ jɛ liŋ. I̱ kɛn nɛy ti ku da̱ŋ 73 ti la mɛn i̱ ti cakɛ rialikä ti bi ko̱r. Ɛnɔ thilɛ cäŋ raan kui̱c ɛ dueny mac. Ɛ nyɔk ɛ kɛn cikɛ wun ti cop kɛ 362. 362. I̱ kɛn ci kɛn kɛ rialikä ɛnɔnɔ. I̱ kɛn nɛy tin kɔn tin bi ko̱r i̱ bikɛ wä nyieny kɛ jiec in bo̱r kiɛ kɛ Nuer Army. Ɛ ti nɛy diaal ti kɛ ti bi rɔ̱diɛn bar. But ɣöö ba ŋa lar ɣöö i̱ tëëkɛ ni dee ca mobilize. So ni mɛn bi a ŋa̱c kɛn diaal kɛ ɣa̱l kɛn diaal kɛ tin kɔn wä rɛy ko̱r thilɛ mi ŋäc kɛn ɛn kɛl. Wa collect ni kɛ i̱ ko̱ i̱ ba wec i̱ ba jɛ gaŋ. Ɛmɛn ɛ ja̱ŋ bä tin kɔn ya nuŋ rɛy wi̱c kä Juba. Ko̱ ca ja̱ŋ ca kɛ nuŋ nɛy ti kɔn te rɛy thiec jiɛn tin te kä death row kɛn diaal ca kɛ nuŋ i̱ ba kɛ wä kɛ ko̱r rɛy wi̱c kä Malakal. Ɛn mɔ mi ca lat inɔnɔ kɛ ta̱a̱ŋdan lɛt ko̱r rɔɔdɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn la good news kä kɔn, ci nɛy ti kɔn tin te kä Akobo County, ruac mi ca lat ɛ wa commissioner dan ɛ kɛ ba Akobo County, ɛ wa jɛn cɛ lar rɔ bi na yi̱k yiëth kɛ jiec kiɛ dec ni SSPDF tin kɔn ɛ ca jɛ go̱r nɔ bi kɛn tëk Nuɛr bi kɛn ɛ bath. Ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ kuɛn. Akobo County Commissioner cɛ lat ɛn ɣöö bi na rɔ din yi̱k gaŋ kɛ dec ni ja̱a̱ni, dec ni SSPDF, dec ni Agwelek Force, wa cikɛ naath bä ci kɛn kɛ jak. But ŋot ɛ thil information mi gɔaa mi ca ni liŋ kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ duŋni ɣöö wa ci naath cikɛ wä rɛy ko̱rdan ɛ lɛr rɔɔdɛ. Mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä lɛr ɛn juak kɛ kui̱ Nasir, ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö rɛy wec kä Nasir jiec ɛn la jiec ja̱a̱ni, SSPDF kɛn Agwelek Force ka bi cɔk ka rɛy wec kä Ulaŋ. Kɛn jiec ti ti min kualɛ la̱r yɛ. Mëë ci kɛn ɛ la̱t thia̱a̱ŋ kɛ ruacdan ca lat ɣöö nɛnɛ ram mëë ci kɛn ɛ näk ɛ wa jɛn ram mi ti wi̱cdɛ kɛ diw, ɛ wa jɛn cɛ jiɛɛn ɛ gua̱a̱th mɔ cɛ wä kut dec ni gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n kä Ulaŋ. Inɔnɔ ɛ wa mi cɛ ben ɔ wa ci kɛn wut ɛmɔ ci kɛn ɛ näk, näk kɛn ɛ jɛ, ɛ wa yieth kɛn ɛ jɛ kɛ ŋɔamni. Inɔ ɛ wa ci kɛn ɛ yɔr yieth ca cu kuany kui̱c mi kui̱c ɛ wä kä Yɔm Diŋ. Mi ca jɛ kuany ɔ ca jɛ käm raar ca jɛ kɛn ɣöö jɛn ram mi yiath kɛn jɛ kɛ ŋɔmni. So jɛn latdan ca lat ɛ kɛn dec ni tin kɔn in bia ci ri mi ŋäc kɔn ɛ kɛn dec ni ja̱a̱n ti ti ci kɛn bikɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔam bi kɛn bi lät kä kɔn in kɔn la Nuɛr bikɛ kɔ bikɛ kɔn näk bikɛ kɔn luc ɛ jɛn ci kɛn ɛ tuɔk kɔn. So mi ci kɔn bi take care ci bi gɔaa kɛ kɔn. So mɛn kulɛ gɔaa jɛn ɛ ji̱ nɛy ti kɔn ti la Nuɛr White Army tin te kä Ulaŋ. Ɛnɔ canɛ guic ɛn ɣöö tëëkɛ bɛl ti ŋuan i̱ a thop kɛ kui̱ jiec ɛn bo̱r iŋu kɛn kɛn ko̱r kɛn kɛn mac kɛn kɛn ɛ yɔ̱ɔ̱dɔ. But tëëkɛ kɛ reason ikiɛn ti ci kɛn kɛ lat ɛn ɣöö cuarɛ diɛɛr kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ. So lɛl lɛ lim ni nɛy kɛ mɛndan tuɔɔk. Ɛ nyɔk kɛn ci kɛn ti rɛy wec kɛn i̱ kɔl lɛ ŋuɛ̈tni. So thilɛ ŋuɛ̈t mi ti rɛy wec ɛn ɛmɛ bä jakɛ dec ni SSPDF kä Agwelek Force kä bi cɔk jakä bä kä diɛɛr kɛ ɣöö thilɛ ŋuɛ̈t mi nɛn kɛ rɛy wec. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë cɛ bi gua̱a̱k kɛ kɛ. Ɛ nyɔk jiec ɛn da̱a̱n ɛ la jiec ɛn te rɛy wec kɛ Nasir, kɛn bäni ci go̱r ɛn rialikä bat duŋni ɣöö kua̱c kɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n mi ruac kɔnɛ. Mɛn lɛ rɔɔdɛ bä thil ram ŋäcɛ. Mɛn go̱r thi̱n mɛn bia ŋa̱c ɛn dec ɛn da̱a̱n te rɛy wec kä Ulaŋ. Pa̱nykiɛn thilɛ kɛ thar kɛ ɣöö thar in kui̱c mi cɛ thuɔ̱k ala ko̱r liŋ yɛn ɛmɔ tuɔɔk kä Malakal ŋotdɛ yɛrɛ kɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ciɛ gɔaa kɛ kɛ ɛ bad news kä kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ thil reinforcement kiɛ nɛy ti ba kɛ luäk mi wä tekɛ mi tuɔɔk kä kɛ. So nɔmɔ dee wä kä yɛn nɛy diaal kɔn la Nuɛr kɛ ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. So ti̱ti̱ ɛ kɛn ɛ kɔn go̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ala Malakal kɛ ruun kɛ muɔlkä kiɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti bëë ti̱ni banɛ ruany ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ thi̱n. Kɛ ta̱a̱dan ɛn la̱t kɛ ruany ti tëëkɛ jɛ. So ɛn ɛ canɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy riŋ diaal kɔn tin la̱t kɛ ro̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn bia ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy wec kä Juba ala kua̱rɛ ca yiɛn Doctor Riek Machar kɛ kuäär Petroleum Puot Kaŋ, ɛnɔ kɛ kuäär dëëcni ni Gabriel, wa kɛn diaal thil ram ca ni luny kɛn i̱ diaal a ti mɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä ŋa̱c. Wa ti kɛ rɛy thiec jiɛɛn kä ka̱n kɛn luny. Nɛmɛ ɛ jiɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛn go̱o̱rɛ cɛ go̱o̱rɛ bi mal bi rɛy wec kä South Sudan. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi yuuth ni jɛ ko̱o̱p bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Jɛn kui̱n lɛ nɛnɛ ala jiɛc ɛn bo̱o̱r mi jɛn ɛ pɛlɛ ko̱r ɛn tämɛ lo̱ ko̱ nyuur gua̱thdan ɛ tëë thi̱n kiɛ bɛ rɔ woc riɛk ni tin kɔn tin bi dec ni ja̱a̱n ɛ thi̱n. Di yɛn nɛn ɛn ɣöö kɛ Nuäär dee cäŋ a jiäk ɔ. Amäni nɛy tin kɔn tin te rɛy thiec jiɛɛn rɛy wec kä Juba dee kɛ riɛk dee kɛn a jek. So buɔ̱m Nuääri tin kɔn te rɛy wec kä Juba, a jɛn kulɛ te kä Nasir ɔ, a jɛn te kä Ulaŋ ɔ, a jɛn te kä Pangak ɔ, a jɛn te kä Akobo mɔ, a jɛn te ni kä Mayom mɔni. So kɛn ɛ diaal a ti mi thilɛ mi tɛɛr kɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ, ciɛ ca nɛy kɔn in te kä Juba, ciɛ ca kɛ näk kiɛ ciɛ ca kɛ muc kɛ riɛk. But dual naak mi daan lɛ rɔɔdɛ kä ground gua̱a̱th ɛmɛ. So ɛn canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ bum, gua̱n tɛɛr bɛ pɛn kä ruaadɛ, ci ri mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti bum La cakɛ ma la wa̱nykɛ, but duundɛ ɣöö mekɛ na weak la yia wa̱nykɛ mɛn nɛɛkun bä bikɛ cu thil luɔt. Ɛ nyɔk mi bia ŋa̱c bä kä Nuäär wee mi ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ɛn tämɛ to lät kɛn kɔn ɛ jiäk kui̱c kɛn ɛ tëkdiɛn mi thilɛ kɔn ɛn tämɛ ci kɛn dee te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ kɛ mi liɛpɛ mi wä ko̱r wee wä nhiam mɛn bi tuɔɔk kä kɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. So gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n ci safe haven kiɛ ci ro̱o̱l nhial. Ɛ mi ko̱r wee wä kɛ wä rɛy wi̱c kä Malakal, kiɛ rɛy dhuaar ja̱a̱ni, bi ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛc kɛ ni ti kɔn la Nuääri kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri ɛ tɔ̱ cakɛ la nhɔk ɛ Nuääri. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r ëë ci thuɔ̱k kä Nasir, thilɛ Riek Machar thilɛ jɛ te thi̱n, kä ci Nuääri bä ci kɛn Riek Machar ci kɛn support at this moment. Ɛnɔ, Nuääri ku kɛn fight kɛ kui̱ tëëkädiɛn, ɛ jɛn ɛ da̱a̱n go̱o̱r dee la̱t yɛ. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö Dak Riek Machar kɛ ɣöö Nuäär, of course, dee jɛ yi̱k lony kɛ ɣöö yan kɛ jɛ kɛ kui̱ Nuääri, dee yi̱k bɛ raar duel yieenkä. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö jɛn tëkdɛ tëë tet kä international community. Kɛ ɣöö mi te tëkdɛ tëë kä Nuääri in tämɛ ciɛ cɛ bath ciɛ ca jɛn kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn ni diaal kɔn ti la Nuääri in kɔn lo̱k jɛ kɛn diaal. Ci gui̱diɛn luɔc Dak Riek Machar kɛ ɣöö cɔl kɛ Dak Riek Machar ɛn ɣöö ciɛ ram mi gɔaa kiɛ ciɛ kuäär mi thuɔ̱k. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ ni raan la defect kiɛ bɛ rɔɔdɛ woc. Ɛ jɛn mi go̱rkɛ jɛ bä ɛn ɣöö jɛn ba gua̱a̱r ba jɛ ka̱n. But ca gua̱a̱r ca jɛ bi luäŋ kɛ käni, kɛ ɣöö jɛn, ɛ jɛn ramdan lät ŋuɔ̱t diaal, ɛ jɛn ramdan la kuäär SPLM-IO, mi ku ko̱l ɛ tuɔɔk kɛ kui̱dɛ kɛ ko̱r run tëë kɔn tëë cɛ wee. Cu mɛn ɛ tämɛ ni ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ mal bɛ jɛn ramdan ɛn ba liŋ ni jɛ kiɛ jɛn ramdan ɛn bi nɛy diaal bɛ ba mal mɛ ba jɛ nööŋ kɛ kui̱dɛ. So nɛmɛ, mi go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lɛr mɔ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛ go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak a naath kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ni ɣöö ji̱n bi subscribe. Bia tekɛ mal. Bye bye.